Helo a chroeso i'r fideo yma am siarad, un o'r pethau pwysica pan ti'n dysgu iaith, achos be ydy iaith os ydy hi ddim yn cael ei siarad? Dyma 10 peth dwi wedi meddwl amdanyn nhw sydd wedi helpu fi yn y gorffennol i siarad mwy pan dwi'n dysgu iaith. Negeseuon llais. Sgen ti WhatsApp, sgen ti Messenger, sgen ti rhywbeth ar dy ffôn sy'n recordio llais. Yn lle teipio negas at rywun, recordio dy hun yn gofyn cwestiwn yn deud rhywbeth. Defnyddia yr voice note ar dy ffôn i anfon negas. Ac ella gei di negas llais yn ôl. Paratoi beth ti'n mynd i ddeud mewn sefyllfa arbennig. Ti'n gwybod bod chdi'n mynd i'r siop? Ti'n gwybod bod chdi'n mynd at y doctor? Ti'n gwybod bod chdi'n ffonio rywun i ofyn rhywbeth arbennig? Parato frawddega yn barod. Gai fag, dwi'n iawn diolch, mae gen i fag, ac yn y flaen. Mae brawddega ymddiheuro yn dda iawn. So brawddega sy'n deud wrth bobl, sori nes i ddim dallt. Newch chi ddeud hynna eto? Mae hynna yn ddefnyddiol iawn i helpu chdi gario ymlaen i allu siarad yn yr iaith yna. Siarad efo chdi dy hun, dwi wrth fy modd yn neud hyn. Achos mae o mor dda, so neb yn dy glywad di. Ti jyst gallu siarad a siarad a gwneud camgymeriadau, ond ti'n ymarfar yn uchel. So, yn y gegin siarad efo chdi dy hun pan ti'n coginio, neu pan ti'n y car, neu siarad efo'r ci neu'r gath, mae'n ymarfar gwych. Ymarfar gwych arall ydi wrth gwrs siarad efo rywun go iawn. Felly os gen ti ffrind neu rywun yn dy deulu sy'n siarad yr iaith yma'n rhugl, siarad efo nhw, ella talu am beint efo nhw, a siarad efo nhw am hanner awr neu awr yn y dafarn. Prynu panad a cacan iddyn nhw, ac wch chi sgwrsio am ryw awr, ac allan nhw dy helpu di efo'r iaith ti'n dysgu. Opsiwn arall os ti eisiau ymarfar efo rywun ydy talu am wersi. Mae gwersi un i un yn gallu bod yn wych. Yr un fath y cyfarfod efo ffrind ella unwaith yr wythnos. Os gen ti'r arian, wedi di dalu tiwtor personol i wneud gwersi sgwrsio efo chdi am awr unwaith yr wythnos, dwywaith yr wythnos, beth bynnag. Un peth pwysig pan ti 'di symud i mewn i ardal newydd ydy ffindio pobl lleol. Ffindia grŵp lle mae 'na bobl lleol yn cyfarfod, ryw ferched y wawr, ryw grŵp darllen, grŵp chwaraeon, grŵp cerdded, rwbath lle mae 'na bobl o dy gwmpas ti'n mynd i fod yn siarad yr iaith, a rwbath sy'n mynd i dy wthio di i ddechrau sgwrs efo pobl. A gorau oll, os di'n rwbath wyt ti'n fwynhau de, os ti'n licio mynd am dro a mynydda, ymuno efo grŵp sy'n mynd i fynydda, mae gen ti rwbath yn gyffredin yn syth. Paid â bod ofn deud wrth pobl bo' chdi'n dysgu a bo' chdi isio siarad yr iaith yna. So os ydi rywun yn troi'r Saesneg efo chdi, na, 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 dwi isio siarad Cymraeg, na, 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 dwi isio siarad Iseldireg. Yn amal iawn mae pobl lleol yn gallu troi'r Saesneg pan ma' nhw'n clywed bo' chdi'n dysgu. Ond cofia di, peth pwysica fama di, paid ti a cario ymlaen yn Saesneg, tro nôl i'r iaith ti'n dysgu. Os ti'n dysgu Cymraeg a mae rywun yn dechrau siarad Saesneg efo chdi, na, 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 dwi isio siarad Cymraeg, a dos yn ôl i siarad Cymraeg. Gna'r ymdrech na i droi y sgwrs yn ôl i'r Gymraeg, neu i ba bynnag iaith wyt ti'n dysgu. Siarad rwtsh. Dwi'n licio gwneud hyn hefyd. Pan dwi'n mynd dramor a dwi'n cael cyfle i siarad yr iaith dwi'n dysgu. Achos gwneud ffŵl o dy hun ydy'r peth gorau fedri di wneud pan ti'n dysgu iaith. Dwi'n cofio mynd i siop fara yn Denmark pan o'n i'n dysgu Daneg, a nes i fel, dwi ddim yn mynd i ddeud gair o Saesneg pan dwi'n mynd mewn fan hyn, a nes i just dechrau malu awyr am y bara
a ryw ddyddiad cau odd ar y bara. Ac odd o'n ffantastig, achos dwi'n siŵr bod nhw'n meddwl ar ôl fi fynd, pwy yn y byd oedd honna. Ond gesh i ymarfar, a ma' nhw yn gwerthfawrogi pan ti'n trio siarad yr iaith 'na, dim ots be' ti'n ddeud. Felly, dos i siarad y rwtsh, a paid stopio. So, un peth sy'n digwydd yn amal, ar ôl i chdi ddechra siarad mwy, ar ôl chdi ddechra mynd allan a ti'n siarad efo un person, ti'n siarad efo person arall, mae'n dod yn haws siarad un i un. Y cam nesa i chdi wedyn ydi siarad pan ma' 'na 2 o bobol neu 3 o bobol sy'n siarad yr iaith wt ti'n dysgu, a ma' rhaid i ti ddilyn y sgwrs. Ma' hwnna yn gam i fyny. Felly, os ti'n dechra teimlo'n gyffyrddus yn siarad yn yr iaith wt ti'n ddysgu, dos i chwilio am grwpio bobol sy'n siarad yr iaith, a trio ymuno yn y sgwrs. Ma' hynny'n gallu bod yn anodd iawn, ond, pan ti'n dallt rhywbeth neu ti'n dallt joc na ti'n gallu cymryd rhan yn y sgwrs, mae o werth o. Y peth pwysica i wella dy siarad ac i ddechra siarad ydi mynd allan a dechra gneud. Dyna ydi'r cam anodda, croesi'r trothwy 'na, a mynd allan a dechra siarad efo rywun yn yr iaith ti'n ddysgu. A ma' rhaid i ti wneud hynna dro ar ôl tro ar ôl tro. Dim jyst un waith mae'n digwydd. Mae'n gor'o' digwydd lot o weithia. A hwnna 'di'r cam anodda. So, os ti'n gallu troi fyny, mynd allan yna, deud rwbath wrth rywun, ffantastig. Dal i neud, dal i neud, dal i neud. Paid â stopio. Pob lwc.